pon u te, nungah pon kho ho kihol tau te. Jat khat lai lai jing a than nom un, bangchan kati lai lai jing a che nom un, insung in le bel se an ding kan lou un. Thei jong mo, ajat jat a mang tau vin, ati sik tau le, a thei doh ji ve. Kei Domanu jong i kum ahi poi. Hello, hello. Tua hi, Eimi Young Artist Association hi, amin list a gasim dinga chu mi katam uvin na. Mi 40, 50 kivaipohna kei ji uvin chu. Hijongle, tua hi, ka hi pon na. Bhara jong tam lampi jong ahivanga chu, ga gel lai le. Ngailutna, i nam mi, i pao kivahpi, i sopi, hoiya um ham ti kikhol a lhang lhang genthei a hi program kisem a kikalsong hi, iti sei a, i tup le i doi khat ihi jeh a chun kibol ahin, amahon, jo khat a sum le pai nei mana bol ham tia na gel mai te ho, love song hen lang gospel hijongle, hiche lai platform a lut nom, thanopna nei nom uva hijongle, insung hahsatna hijongle, lamkai ho toh kihetto uva, form jong um in, chuchu nahon, namin chu, lasa namin ti nakoi ham, namin tah ipi ham, nanu napa min, na date of birth, chu pona, nakho min chan geiya chu form a na kifill uva, le, tuan government a kona I card chu kan sem uva, aban le, music lampang chu ipi ti chesah diu ham, chu panlang nung pan thei ding kan tin nom nahiu ve. Chukit le tun, masapen in, numei ho hin pan in kati. Tu chunga, EYA mina Summer Concert, the first Border Area Summer Concert 2019. Amun, Molcham Village, aphat, nilhah punga ana kiti ni jongle, Manipur a cheng hi ji, Manipur timing jui ngai u hitan na. Kipatna timing chu pung 7 lang chu hitan. 7 PM akiti tan. Chua hung vaikon artist ho sese chu stage lama nahung dinpeh un lang. Amasapen in nungah Vahsi Kipgen. Ama lungset tah in stage a hung dinpeh un lang. Aninan Tracy Ningboi Baite. Athumna Anjali Lamneo Lhanghal. Amin ho kan phondoh na jeh a kan mo phonphon hilou chu, khonunga na kimuto uva lamkah tui kah na. Gol ho dinga chance chu. Amo e, awan lai tah he na. Gu thing ga sei na. Tun, pasal langa, Golhang Mangki Haokip. Golhang M Seirose Haokip. Golhang Frankie Helen Haokip. Golhang Khupneo Mate. Golhang Maxi Hahao Singson. Maxi Hahao Singson. Golhang Malsom Singson. Ale, amin kan phon chu ka gan val a, neh thei nauva. Khatvei kan pha phon diam. Aban le, ana chi masa ho na. Arranger ho na. Golhang, sorry. Kasei khel kit tai na. Pa Lulun Touthang, hung dingdoh hen lang. Chukit le Minsi Haokip. Khatvei hin kou dong katin, aban a khon kan thadap sah ding o. Aban le, tu chunga gimtah a gari neo hin tola transport a eipanpi Golhang pa Paulhang chu langa dingdoh lang. Hoilai um tam? Ama hi thupi pen ahi na. Ama umlou le chun mi ho an mopui thei lou ding ahi na. Hilanga kan pat ding ahi o. Kei chu le, kahung mun val tan, nei vet thara mai thei hoi tan na. Hung kisei da jeng katin na. Ama hi nungah Anjali Lamneo Lhangang na, nakhon tamo le. Aban le, ama hi nungah Tracy Ningboi Baite. Abana hi nungah Vahsi Kipgen. Abana Golhang Mangki Haokip, nungah ho khon veng bo. Pasal ho abo kasai. Abana Golhang M Seiro Haokip na. Abana Golhang Frankie Helen Haokip. Tulha maja program lom he o. Abana Golhang Maxi Hahao Singson. Abana Golhang Khupneo Mate. Ama hi secretary ahi na. Eimi Young Artist Association a secretary ahin poi kum li tai na. Abana Golhang, sorry. Tijing nge o. Golhang Lulun Touthang. Ama hi EYA toh Khoneite kikah arranger, tuchung program a program arranger ahin. Abana Golhang Papau, transportation a kithopiu ahin, kholga na mo. Abana EYA arranger, Minsi Haokip. Ama EYA chunga arranger ahi na. Abana Golhang Malsom, Hedo Sati na, Golhang Malsom Singson. Chuchu hin na, tua pat a chu kihet them diu hitan. Lamka tuikah na, kimuto jongle, kingailutna, kihet themna chu umsah u hite na. Tun, kipa umin, artist ho ding khatvei, lhana toh, kipa vetsahna, ha ding khat ga veng u te o. Kipa umin, tun amo kipa umin te o. Tua la sa ding. From where we began, oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew all the planes we flew, good things we've been through, that I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place, see you in a better place. How can we not talk about family, the family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. should both go out your way, and the vibe is feeling strong. What was small turn to a friendship, and friendship turn to a bond, and the bond will never be broken. The love will never get lost. The love will never get lost. And when brother become prison, the line will never be crossed. Establish it on our own when the line had to be drawn, and the line is what we reach. So remember me when I'm gone. Remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. Let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go. And every road you take will always lead you home. Oh, it's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we